Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab nyob rau lub sij hawm tshiab os. Hnub no ces kuv los txog tsev na, kuv los txog tsev kuv kuj los so ib hnub pem Xeev Khuam kuv mam los no ces hnub no kuv mam li los txog tsev es kuv tsom peb lub zos nej saib. Puag sab tim no los yeej zos tag nrho thiab. Peb lub zos kuj yog ib lub zos tiaj tiaj tas zog thiab na. Thiab peb nyob hauv plawv no ces neeg ho coob coob thiab sib ti tas zog, yeej tsis tau kev cuam khib nyiab rau qhov twg li na. Ces ntawm no yog peb lub tsev na, ib tsoom phooj ywg nej kuj xav xav pom peb lub tsev tias zoo cas. Peb lub tsev ces zoo no xwb os, phem phem xwb, nyob pem toj siab xwb ces zoo no thiab. Yus los tseem yog neeg txom nyem xwb ces nyob cov tsev zoo no xwb. Nyob pem toj siab no ces yog khoom ub khoom no pawg lug xwb os, xav xav li cas na. Tseem nyob txom txom nyem li no xwb. Yam lawv hais os, yus niam thiab yus txiv yug tau yus coob coob tas zog ces khwv tau nyiaj los muab nyiaj rau yus coj tuaj mus kawm ntawv coj tuaj siv tas ces tseem nyob cov tsev zoo li no xwb os. Peb lub tsev ces yog lub no na, muaj tsev loj thiab tsev me tab sis mas tseem tsev ntoo phem phem xwb no na. Yog peb lub tsev os, peb lub tsev ces nyob zoo li no xwb na, tseem txom txom nyem xwb ces tseem nyob tsev zoo no xwb os. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tej zaum nej pom kuv mas nej yuav xav hais tias ntshe niam txiv yuav muaj muaj nyob tsev, nyob tsev koj nyob tsev pua xi mas xwb, tab sis mas qhov tseeb tiag peb tseem nyob tsev zoo li no xwb na. Tseem txom txom nyem xwb ces ho peb zos no ces yeej hais kiag tias tseem toj toj siab ces tseem tsis tau muaj neeg ua tsev zoo ntau, ua li ob lub peb lub xwb na, tseem tib co nyob cov tsev zoo li no ntau xwb os. Nyob pem toj siab no xwb ces yam lawv hais kev khwv nyiaj los tsis paub khwv dab tsi li ces tau pluas noj pluas haus xwb ces twb yog zoo tshaj plaws li na. Ntawm no ces yog peb lub tsev os, peb lub tsev yog lub sab tom no na, peb lub tsev yog lub tom no, lub tsev yog lub no, ib lub puag sab tom nram no ces yog tus niam ntxawm lawv lub lawm yom. Ho lub liab liab sab nram no los kuj yog tus niam ntxawm lub thiab. Nyob rau hauv plawv no ces peb yeej nyob koog tsev, hauv no yeej nyob sib sib ze li no. Es kuv muab tsom tsom li no rau nej saib os, qhia rau nej paub tias peb lub tsev zoo li no xwb na. Peb lub tsev ces tseem zoo li no xwb os, tseem txom txom nyem zoo li no xwb na. Puag tim lub roob muaj ib lub, peb hauv zos no peb muaj ib lub roob siab siab tas zog na. Lub roob es tshwm puag saum no ces yog ib lub roob pob zeb pob tsuas siab siab tas zog, lawv muab hu tias roob kho siab na yom, roob kho siab mus nyob saud ces yam lawv hais mus nyob saud ces kho kho siab. Mus tuaj puag saum lub roob saud ntsia los rau peb lub zos no ces yam lawv hais cuag tom Looj Ceeb ntag. Nyob puag saud ces kuv kuj tau nce mus txog puag saud li ob zaug lawm thaum tseem me me tab sis zaum no ces tsis tau pais lawm, yam lawv saud ces lawv tsis tshua pub neeg nce mus ua si saud yom, ces cov neeg tsis tshua laib mus ces mus txog saud mas zoo nkauj tshaj plaws, yog lawv pub mus thiab yog lawv num hnub yog tias lawv ua kev tuaj txog ua tau chaw ua si mas zoo nkauj heev, lub roob saum no siab siab tas zog. Siab siab tas zog ces tuaj saum roob saud ces twb pom, tuaj saum lub roob siab siab saum no ces xam maj pom puag tim kev loj tim qhab pab niag tid tib si na. Siab siab tas zog, zoo nkauj zoo ua si tab sis mas lawv tsis tshua pub nce mus ces peb yeej tsis nce mus, nce mus puag thaum tsawg kawm ntawv thiab me nyuam yaus ces raws cov loj lawv pais xwb. Mas nws kuj yeej muaj kev mus puag saud thiab, muaj kev puag saud thiab tab sis mas tsam no tsis tau mus ntshe fab fab lawm yom. Ces kuv muab tsom tsom no rau nej saib xwb os, qhia nej tias peb lub tsev ces yog lub no ntag no. Lub es zoo yam lub cooj qaib no ntag na. Kuj muaj ib co los tshiab nyob rau puag sab tom kev, puag tom kev tuaj mus Noom Hej tod thiab. Peb lub zos kuj yog lub tiaj tiaj tab sis tsis muaj ntoo loj. Ho peb lub zos ces yeej tsis muaj ntoo loj kiag li los yog na. Ces kuv muab tsom tsom li no rau nej saib xwb na, hais tias kuv los txog tsev los tsom peb lub tsev rau nej saib. Sab pem no ces yog sab pem qaum tsev yom. Kuv ib pliag kuv mam mus tsom sab nram qab tsag nrad rau nej saib na. Kho siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Mus txog tsev los mas kho kho siab, lub caij no ces cov neeg maj maj mus ua teb ces mus khawb qhiav los mus ua no ces twb tsis muaj neeg nyob hauv tsev li. Kho kho siab xwb. Rov qab los nyob pem toj siab no ces rov qab kho kho siab dua lawm. Ntawm no, sab nram qab tsag ces zoo no, lub tsev puag tom no kuj yog tus aib thiab tus nyab nrab lub tsev, nkawd tawm tsev ces nkawd tawm nyob sab tom no, thiab tus nyuj no los yog nkawd tus tib si. Zaj peb nyob ntawm no ces tsev nyob sib sib ti tas zog, sib ti koj twb tsis zoo cuam khib nyiab pov tseg li na. Khawm ntim rau nab ces es mus pov tseg xwb os, sib sib ti. Nyob hauv peb nyob kiag hauv plawv zos ces muaj ntsis ti os. Hauv peb zos no mas muab hais kiag mas cov neeg kuj nyob es sib sib ti tas zog li no, yeej tsis nrug deb li. Nyob sib sib ti no tsev yeej nyob rau koog twg ces tsev yeej ntog ntog nyob rau ib koog ib koog ntawd yom. Nyob peb lub zos kuj yog ib lub tiaj tiaj thiab xwb, sab tim no los kuj yog zos tag nrho thiab. Kuj yog zos tag nrho tab sis mas ua cas zoo nkaus kuv lub xov tooj tsis pom zoo li. Tsis pom zoo los nej txhob xav cas na ib tsoom phooj ywg. Qhia rau nej tias kuv los txog tsev os, es txawm kuv ua yam yees no rau nej saib xwb los txhob xav li cas na. Es saib peb lub zos ces zoo li no xwb os, tseem toj toj siab, yam lawv hais av tseem liab ploog li no xwb yom. Lam hais li ntawd xwb os, yog tias yus tsis nthua ces kuj tsis liab thiab. Puag thaum ub mas tseem tso tso nyuj mas tej yeej tsis muaj nyom li os, tsis muaj nyom tej ntawd li, tab sis tam sim no muab nyuj kaw tas ces yog koj tsis nthua ces koj tsis nthua tsis tua tshuaj rau ces fab fab los rau ntawm qhov rooj no ces koj yuav tau nthua tas li, nthua tas li nws thiaj li tsis loj loj xwb na. Ces ntawm no yog peb lub zos, kho siab tshaj plaws na. Ces kuv yuav coj peb mus saib kuv cov dos, cov zaub txhwb, cov zaub xa lav thaum kuv tuaj kuv cog ntawd seb nws ho loj li cas. Thaum ntawd kuv cog, kuv tuaj ces kuv tab tom cog cov zaub xa lav no. Kuv tab tom cog cov zaub xa lav no ces nyuam qhuav muaj tej tsob ces qhuav muaj ob daim nplooj, tej tsob ces peb daim nplooj no ces kuv cog rau ces kuv txawm tuaj xwb, kuv mus ces tsis muaj neeg noj li. Mus ces tsis muaj neeg noj li ces ntawm no, o, loj tiag tiag li os, loj heev mos tiag tiag li. Tsoom phooj ywg sawv daws, tsis xav tias kuv cov zaub xa lav yuav loj tag no, loj loj lawm, loj loj ho mos mos tag zog. No ces yog qhov kuv ua yub es kuv mam rho cog cov no tuaj tuaj ces nws tsis tshua loj, ho cov dos no los kuv yeej cog, kuv muab nws ntais cog ces kuv mam li pais, twb loj loj no tawg tawg paj, tawg paj li no. Zaub txhwb, cov zaub txhwb no los yog kuv tseb tib si kuv mam li tuaj mus. Ho cov hom laj tom no los yog kuv cog tib si na, thaum ntawd ces kuv muab nws tshais cog tib si ces thaum kuv tuaj ntawd ces zoo nkaus kuv xav tias xyov puas ciaj li, yawm chiv rau tag ces kuv tawm tuaj ces mos mos, ntxim qab tshaj plaws, ntxim zoo noj ntxuag nqaij tshaj plaws li os, loj loj. Mus tsis tau ntev xwb tab sis mas cas zoo nkaus loj tag li. Cov zaub xa lav ces yog cov no, cov loj loj no, loj tiag tiag. Thaum kuv tuaj ces nyuam qhuav peb daim nplooj ob daim nplooj, ces ntawm no ces kuj yog ua vaj zaub txhwb vaj dos me me no, tau noj pem zos pem tsev no xwb, ho vaj zaub ces peb ua rau puag nram qab zog nram no, peb muaj ib lub vaj nyob rau puag nram qab zog nrad ces ua vaj zaub loj noj nrad, ho no ces cog dos cog zaub txhwb tej tau tej thaum yus ua ua no ces yus tau noj ntawm zos no no xwb. Cov tom no ces kuj yog cov dos kuv cog tib si, kuv cog kuv mam li mus thooj txhij cog. Thaum kuv ua cov yub zaub xa lav no ces kuv muab cov dos no tshais cog thiab kuv cog cov zaub txhwb no, tawg tawg paj zoo nkauj. Twb laus tag, zaub txhwb ces tab tom twb ua kam thiab na. Fab fab ntshe kuv mus tsis muaj neeg noj li. Kuv mus ces tsis muaj neeg noj li. Loj tas tas, cov zaub xav lav no loj tiag tiag li os. Loj no, loj loj no tab sis ntshe tsam kub kub tsis pom. Loj loj zoo zoo no, phab pas tej na. Loj tiag tiag li os. Thaum kuv mus tseem nyuam qhuav peb daim nplooj plaub daim nplooj tsis muaj neeg noj ces loj li loj. Cog zaub ntsuab xwb os tsoom phooj ywg sawv daws. Tam no ces tab tom tshav kub ces tuaj thaij nej saib ntshe nej yuav tsis pom zoo heev na. Loj loj, cov hom nkaj nkaj ntawm no los, cov hom laj ntawm no los loj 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 thiab. Thaum ntawd kuv cog kuv xav tias xyov puas ciaj no ces kuv tuaj mus lawm ces tsam no li loj loj zoo, pham pham zoo noj ntxuag nqaij na. Zoo nkaus yus mus tsis ntev tab sis yus tej zaub no twb laus yog tag, tej kuv mus tau ib hlis kiag no los yog, mus tau kiag ib hlis no yog ces kuv muab tsom tsom kuv cov zaub rau nej saib tias thaum tuaj mus ces tseem me me muaj peb daim nplooj xwb. Tam sim no ces loj loj no xwb na. Cov no yog cov zaub xav lav tab sis mas nws yog cov zaub xav lav nplooj tsis tshua caw, ces nws thiaj li zoo no loj loj ntxim ntxim qab zoo no. Cov tom no ces yog cov nrov cov zaub txhwb es kuv cog kuv mam li tuaj mus ces twb loj loj li no tsoom phooj ywg sawv daws. Tej zaum nej yuav hnov suab qaib tsaug zom zaws ntawm peb no ces lawv ib yam li hais no kuv aib nkawd kuj ua cooj qaib ze ze rau ntawm no xwb ces qaib quaj zom zaws mas kho siab tshaj plaws. Lub neej toj siab, lub neej toj siab ces qaib quaj zom zaws. Lub neej toj siab ces qaib quaj zom zaws kho siab zim xwb, tsis muaj neeg nyob tsev tag li. Lub caij no cov neeg maj maj ces tsis muaj neeg nyob tsev tas ces kho siab tshaj plaws li os. Mus txog tsev tsis muaj neeg tas li mas kho siab tshaj plaws li. Cov ntxhais los, cov mus kawm los mus kawm tag, cov yuav txiv los lawv mus yuav txiv tag, ho cov ho tuaj mus nrhiav hauj lwm ua los lawv tuaj mus hauj lwm tag ces yus rov qab los nyob toj siab ces yus kho siab tas zog. Es kuv lam muab tsom tsom yog rau nej saib xwb los nej txhob xav li cas na, qhia rau nej paub tias kuv twb los txog tsev. Kuv lam muab yees yees tsom tsom peb lub zos rau nej saib xwb. Yog tias mus nyob tim tej qhov siab tid ces pom zos tag, tab sis no ces nws tiaj tiaj ces koj nyob hauv nruab nrab thiab ces tsis pom zos na. Puag tim lub roob tid los xaus hauv los yeej yog zos tag nrho ces ib chim yog muaj tsi los kuv mam ho tsom tsom peb saib dua thiab kuv mam li mus nyob qhov kom siab zog seb ho tsom puas pom peb lub zos na. Tom no kuj yog kuv tus aib nkawd tus nyuj sib nraus thiab, nkawd kuj yug ib tug nyuj sib nraus thiab. Ces tom no kuj yog nkawd tus nyuj sib nraus thiab. Kuv muab yees no rau nej saib xwb los txhob xav li cas na, txawm hais tias luv luv xwb los nej lam pab pab saib thiab pab pab caum kuv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv thiaj li muaj siab los mus yees rau nej saib thiab os. Peb mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na, seb chim kuv ho yuav yees dab tsi rau peb saib ces kuv mam li ho muab tsom tsom rau nej tau saib thiab os. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas raws raws kuv los txog thaum kawg no na, mam li nyob zoo nej sawv daws.